Chiqansa q'uchunt'añaxa Tatitutaki. Nanakasti khaysa parroquia Santa María Madre de los Pobres. Ay uksatapta, ¿no? Uksanxa pä grupotki. Parroquia Santa María Madre de los Pobresinxa, maynirixa comunidad, familia misionera. Jupanakaxa contratiemponiwapxiw, ukat jan purt'aniwapkitu, ukat nanakasti pachpa parroquiat irnaqapxaraktxa, conjunto Qhantati, ay ukham sutini. No, entonces, nanakan parrocoxaxa, padre Enrique Fusarico, ex párroco de la parroquia San Martín de Porres. No, entonces, ukata nanakasti irnaqt'asinxa, chiqansa wali aski, nanakasti q'uchitunaka apaniwapta, Eterna Primavera ukata, ¿no? Awispachanakaxa, uka q'uchunaka Eterna Primaveratxa niw q'uchxaptanti, armasxaptan. Ukat aywisa sasixa, kunsatasa, qillqañaxa facilapi. Mä qillqatatxa, armasxaptan, ukat janiw q'uchxtansa. Copianakas ukhama, ¿no ve? Janiw amthaptxtansa, ¿no ve? Ukhamaki jaytanxtan. Pero chiqansa, t'aqpach, t'aqpach q'uchunakwa, sarantayañasa, q'uchuntañasa ukhama, ¿no? Ukat yuspagarapxarakta, parroquia Santa María Madre de los Pobres, ukaru, chiqansa nanakasti q'uchunt'awapxaraki, ¿no? Ukasti arunt'arakiñäni padre Ronald, jupax kankaski, jiwasan chika, ¿no? Mä aymar wawaraki, chiqansa, wali aski, jupanakasti sarant'askaraki, ¿no? Jichhasti q'uchunt'apxaraki, página 171, jay ukata, ¿ya?